Tere õhtust, head vaatajad! 16. august 2003 siin Eesti Televisioonis järjekordne saade tsüklist Augusti valgus, mil me meenutame viimast 12 aastat Eesti taas iseseisvumisest alates kuni tänase õhtuni välja. Ja stuudiokülaline, daamid ja härrad, mul on eriline rõõm teile esitleda Edgar Savisaar. Edgar, mul on üks palve teile. Kõigepealt palun ärge suitsetage saates. Teiseks palub teid tervitada inimene, kes istus siin samal toolil, kus teie täna õhtul, eile õhtul Andrus Kivirähk. Teil võttis kuidagi prilli juba alguses uduseks. Ja tahame öelda, et asja juurde asudes, tegelikult paar päeva veel 12 aastat tagasi ja saabuski teie elu tähetund. No sellistest ilmselt suurim ja võimalik, et ainuke Eesti taas iseseisvumine. Edgar, mis on saanud hiljem, see kõik on üks ärasõit tipust või mis? Mis puutub Eesti iseseisvumisse, siis ega nii ongi, et Eestil saab olla ikkagi üks inimene, kes oli peaminister sel ajal, kui Eesti jällegi sai iseseisvaks riigiks ja mul oli tõesti see õnn. See oli muidugi hoopis teine aeg, kui on praegune ja need olid teised inimesed ja me isegi olime tollel teistsugused ikkagi 12 aastat nooremad. Me ei tee täna saadet Eesti taas iseseisvumisest. Meie ajaarvamine algab aga ega me sellest mööda ka ei pääse. Ja mööda me sellest ka ei pääse. Millal teie jaoks, Edgar, isiklikult sai selgeks, et see šanss tegelikult koidab, et see võib juhtuda Eesti taas iseseisvumine? Ma ei mäleta täpselt, mis ajast te üldse peaminister olite. Minema löödi teid 92 jaanuar, aga ametisse saite te kas 90 või millal? No kõigepealt mina kuulun nende peaministrite hulka, keda keegi minema ei löönud. Ma võitsin umbusalduse hääletuse, mind usaldati ja pärast seda ma leidsin, et tegelikult on küllalt palju neid mehi, kes arvavad, et nad võiks sama asja teha paremini kui mina ja las nad proovivad. Nii et mina läksin siis, kui ma olin ligi 2 aastat võimul olnud, mis tol ajal oli ikkagi üüratu aeg. Absoluutselt. Aga öelge palun, millal teil hakkas koitma, et see võib juhtuda? Eesti võib taas iseseisvuda? Teate, see on olnud niimoodi tõusude ja langustega. Kord tundus, et see iseseisvus ei olegi nii kaugel, siis jällegi, et see asi võib jääda ka mägede taha. Ega ma arvan, tolleaegsetel ministritel ei olnud kellegil kindlust, kas ta isiklikult tuleb terve nahaga ja üldse sellest asjast välja või mitte. Kui mõned räägivad, et neile oli kõik tollel täiesti selge, siis nii see ei olnud, see võib ainult tagantjärgi tunduda. Teile isiklikult ei olnud tegelikult selge? Ei, ta kindlasti ei olnud mulle selge. Protsess oleks võinud pöörata ka teisipidi. Meil kõigil on mälestused või me oleme vähemalt lugenud sellest, mis oli 68 Tšehhoslovakkias või 56 Ungaris, kui need mehed, keda eelmisel päeval nimetati Ungari peaministriteks või ministriteks, järgmisel päeval vedelesid mahalastult plangu ääres. Nüüd 12 aastat hiljem, pärast seda, kui see kõik lõppude lõpuks vaatamata kõigele juhtus, tahan ma teilt küsida. Tänase päeva seisuga, mil te ilmselt ei ela isiklikult ega teie partei üle kõige paremaid aegu, kõige õnnelikumaid hetki, kõige paremaid momente, need 12 aastat. Me elame üle suurepäraseid aegu, kui te ajalehti loete ja ma ei kahtlete seda teete, siis ärge unustage, Keskerakond oli jälle tipus. Ta oli kõige kõrgema toetusega Eesti Vabariigis ja kujutage ette, Urmas Ott, et te lähete tänava peale ja iga kolmas inimene, kes teile vastu tuleb, ütleb või mõtleb, et ta hääletab Keskerakonna. Ma pean ütlema teile, see kõlab päris ilusti. Haruldane edu. Ma pean ütlema teile, et meie ühine hea tuttav ja teie kolleeg Tiit Vähi ka 5 sekundit enne seda, kui Koonderakond Manala teele läks, ütles, et Koonderakond pole olnud kunagi nii tugev ja ühtne, kui ta on just praegusel hetkel. Aga see oli ka Tiit Vähi. Ja see on ilus traditsioon. Mis teil Vähi vastu on? Ei, vastupidi. Tiit Vähi oli minu järglane ja ta oli minu minister ja ma arvan, et ta tegi oma tööd päris hästi. Poiss sai asjaga hakkama. Ta on ainus poliitik, kellel on ka äris hästi läinud. Ega ma ei teagi teisi Eesti poliitikuid, kes oleks samamoodi ärisilmad. Ega keegi ei ole ausalt öeldes ka eriti püüdnud, susserdatud on niisama, eks ole ju, ja kõik elavad ikkagi üldiselt sellest Riigikogu liikme või linnapea või peaministri palgast. Ja kui elada kokkuhoidlikult, on tegelikult võimalik ära elada ja üht-teist endale lubada. Siin te olete minuga nõus? Ma olen teiega nõus selles suhtes, et
ministrid elavad hästi, poliitikud elavad hästi, kui kogu Eesti rahvas elaks sama hästi, mis meil siis viga läks? No see on niisugune, te arvate, et ministri palk toob nii-öelda ridaelamuboksi Tiskresse, ma ei ole selles väga veendunud. Ei, ma usun seda, et ministri palk, mis on ju märksa kõrgem Eesti keskmisest, võimaldab väga head äraelamist ja ma ütlen, et tegelikult küsimus ei ole ju ministrite palgas. Tegelikult küsimus ei ole selles, kes on rikkad või jõukad, küsimus on selles, et ka ülejäänud elaksid samamoodi. No see on üks unistus, mille poole peab püüdlema ja mis mitte iialgi ei täitu. Head vaatajad, mul on teile palve, kohe tulevad ekraanile need telefoninumbrid ja SMS-i võimalused, et te saaksite härra Savisaarele siin täna õhtul augusti valguses 2003 esitada just need küsimused, mis teid kõige rohkem erutavad ja mitte ainult see iga kolmas televaataja, nagu te ütlete, kes on öelda teie elektoraat, vaid kõik. Ka need ülejäänud 2, kelle ei ole õnn kuuluda, nagu ma aru saan, Keskerakonna toetajate hulka. No öelge mulle, miks te arvate, et see on ainult unistus, mis mitte kunagi ei täita, no, kõik inimesed võiks hästi elada. Lõppude lõpuks Soomes, Rootsis, Põhjamaades on ju väga tugev keskklass. Kui meie jõuame samale tasemele, siis meil on samasugune. Ta ei ole ainult unistus. Kas te soovite tõesti sellist mentaalset sotsialismi, nagu on Rootsis? Teate, kui seda, mis on Rootsis nimetatakse sotsialismiks, siis ma olen sotsialismi poolt. Minu teada nad ise nimetavad seda ikkagi kapitalistlikuks ühiskonnaks. Väga hea, et te seda ütlesite ja ma tahaksin parafraseerida teie mõtet ja öelda, kui iseseisvumise kaotus tähendab seda elu pärast euroreferendumit nagu Soomes, nagu Prantsusmaal, nagu Saksamaal, siis olen ma iseseisvuse kaotamisega vaatamata sellele, et just teie, härra Savisaar, istute täna õhtul siin minu vastas absoluutselt nõus ja toetan seda kõike 2 käel. Et öelge, kuidas teie hääletate referendumil? Ma hääletan referendumil, saades aru kõikidest nendest probleemidest ja tegelikult uskumata seda ühise Euroopa ideed. Ma ei usu sellesse eriti, et see tööle hakkab, aga ma hääletan loomulikult ja pluss. Mina päris hästi ei usu, et teie hääletate ja pluss. No tähendab, me võime, kui me mahume teiega koos sinna kabiini, siis me võime seda proovida. Me ei saa seda teha, seda nimetatakse kohe siis seaduse rikkumiseks, aga ma võin ka öelda, miks ma seda ei usu. Ma ei usu seda 2 põhjusel. Nii. Sellepärast, et teie olete veendunud parempoolne, eks ole, te ei ole seda kunagi salanud, see on teie kaljukindel veendumus. Nii, parempoolsete väga tugev iidol on Margaret Thatcher. Ma lugesin hiljuti tema pöördumist Eesti rahva poole, mida muide ei ole minu teada avaldanud ükski Eesti leht ja telekanalitest ainult Kanal 2 on selle ära avaldanud. Ma lugesin seda ja see paneb tõsiselt kahtlema ja paljud asjad üle järele mõtlema. No teie ju ometigi oma sellist iidolit usute. Ma küsin teist asja. Kui minule heidetakse ette, et ma olen Nõukogude Liitu ja Euroopa Liitu võrrelnud ja siin teatud paralleele näinud ja rääkinud Euroopa Liidust kui võimalikust tulevasest superriigist, teate, kust ma võtsin need seisukohad? Need on kõik kirjas Václav Klausi, Tšehhi presidendi väga tuntud parempoolsete liidri kõnedes. No aga need on ju teie ma pean ütlema teile ausalt öeldes, härra Savisaar, võib-olla see kurvastab teid tõsiselt ja ma arvan, et kurvastab... Et ei ole lugenud neid asju? Ei ole lugenud, mis kõige hullem ei kavatsegi lugeda. Ja mul on absoluutselt ükstaskõik nii selles kui ka enamuses teistes küsimustes, mida arvavad proua Thatcher, mida arvab Mr. Klaus. Mul on endal aru peas ja ma võtan endale õiguse ja jultumuse talitada nii, nagu ma õigeks pean. Tuleb kirjutada ja tuleb rääkida oma enda aru järgi ja otsustada ka, aga kindlasti tuleb ka teisi kuulata. Muide, see käib eriti just teile veendumuste oleks härra Savisaar vaid tarku inimesi, keda kuulata, kust neid võtta? Kust teie neid võtate? Teate, mina loen päris palju ja ma kuulan teisi inimesi. Ma kuulan teisi inimesi rohkem, kui räägin ise. See on üsna haruldane. Edgar, no see on seletatav paljude asjadega, miks te teisi rohkem kuulate. See on suur poliitiline kogemus. Ma tahan esitada juba viimased 7 minutit ühte küsimust teile. Tehke see ära. Öelge palun, kas te olete selle 12 aasta jooksul vaatamata kõigele kätte saanud selle tasu selle hirmu eest? Sõna otseses ja ülekantud tähenduses. Mida te pidite tundma nii või teisiti? Ükskõik, kuidas me suhtume praegu ajaliselt distantsilt nendesse sündmustesse 12 aastat tagasi augustis 1991. See on selline omapärane küsimus, aga kindlasti olen selle tasu kätte saanud ja kui te küsite, milles see tasu on, siis ma usun, see tasu on inimestes. See tasu on nendes inimestes, kes mind hoiavad ja
ja keda mina ka hoian, on need inimesed, kes hääletavad minu poolt. Ma olen kogu iseseisvuse aja viimase perioodi olnud kõige suurema toetusega poliitik Eesti Vabariigis. Kas see ei olegi tasu? See on suurepärane tasu, aga mis on olnud pragmaatiline kasu sellest kõigest? Ükskord see elektoraat ka ilmselt võib tüdineda teid toetamast. Kui kaua ma toetan poliitikut, kes lõpuks võimule ei saa? Aga ma küsin teie käest vastu, miks te arvate, et ma kavatsen elu lõpuni jääda poliitikasse? Kindlasti mitte. Võib-olla juba järgmistel valimistel istun mina teisel pool lauda. Võib-olla ma olen koos Tiit Pruuliga Kilimanjārol, aga võib-olla ma olen ärisse, mida ma küll eriti ei usu. Pakkumisi on teil tehtud? On. Öeldakse, et ei ole eriti populaarne inimene läänes, et te kardate läänt ja on räägitud umbes sellest, et te oskate kehvalt inglise keelt. Ma ei tea, on see tõsi või ei ole tõsi. Tegelikult ma tahan öelda, vaadake Putin ja Tiit Vähi, kuidas nad võtsid inglise keele kätte. Ma ei tea, millisel tasemel on teie inglise keel, aga räägitakse, et te tunnete lääne suhtes teatud niisugust kartust ja respekti ja et ei oska seal nagu, et teil ei ole seal sidemeid ja nii edasi, viidates sellele, et justkui teistel Eesti poliitikutel on massiliselt sidemeid läänes. Tänu sellele on teid peetud ka nii-öelda Vene orientatsiooniga poliitikuks just kui. Te vihjate nüüd sellele Kallase viimasele artiklile, mis tal oli kuskil eile või üleeile või teate, kui ma seda lugesin, see on naljakas lugu muidugi. See on väga naljakas lugu. Teate, mis mulle meelde tuli? Teile meeldivad sellised huvitavad seigad. Ei, mulle tuli meelde üks teine lugu. 80. aastate kuskil esimesel poolel oli üks selline juhtum olnud, et üks Vene allveelaev sattus Rootsi ranniku vetes madalikule. Ja sellest räägiti, jah? Ei, algul ei räägitud. Rootslased arutasid, mida nüüd teha. Et nagu ei tohiks rääkida, ei taha venelasi vihastada ja sellel, kui Rootsi valitsus arutas, kas seda asja avalikustada või ei, tuli ootamatult Venemaalt tassi sõnum, see ei ole meie allveelaev, aga sinna sisse ei tohi ikkagi minna. Kui ma Kallast lugesin, siis ta meenutas mulle väga seda tassi sõnumit. Keegi ei olnud rootslastest küsinud, kelle allveelaev see on või keegi ei olnud seda probleemi tõstatanud, kui juba tass oma sõnumi teele saatis. Aga mis puutub keeltesse ja suhtumisse lääne poole, siis möödunud aastal ma esinesin 6 rahvusvahelisel konverentsil, kus olid pealinnade linnapead koos erinevates Euroopa riikides. Ma olen mitmel korral teinud ka niisuguseid loengusarju ja teate, minu esimene loengusari, kui me räägime nüüd vanadest aegadest, 92, kui peaministrina ma just olin mis teie taks praegu umbes on $5000 loengu eest? No, nii odavalt ometi ei saa. Ei saa, jah? 92, kui ma olin peaministrina lahkunud, minu esimene loengute sari oli Soome ülikoolides ja ma tegin selle kuskil läbi 10 erineva ülikooli ja ka muidu igasugustes ühingutes esinemise ja siis oli nii, et mu soome keel oli tõepoolest nagu nadivõitu ja ma tegin siis nõnda, et mul oli olemas tekst, ma olin selle ära õppinud, ma rääkisin soome keeles, aga kui oli vaja küsimustele vastata, siis mul oli kaasas hea sõber Mart Tarmak ja tema aitas mind küsimustele vastamisel. See oli minu esimene loengute sari, see oli Põhja-Euroopas, aga hiljem ma olen neid ka Lääne-Euroopas teinud, nii et eks neid ikka on. Aga ma võin teile öelda veel üht asja. Kui ma sain 90 peaministriks ja minu tolleaegne opositsioon, teate, mida nad rääkisid? Tal on nii kehv vene keel, ega teda sinna Moskvasse ei võetagi vastu ja teda ei lasta seal rääkida. No selge, see on tavaline nagu muuseas, ma tahan meenutada veel neid palavaid augustipäevi 91. Hiljem, tegelikult see on üks periood, millest tipp-poliitikud, need, kes tookord selles mängus nagu osalesid ja lähedal selle asja juures seisid, on rääkinud ainult nii-öelda meelsesti kuluaarides. Mitte keegi ei ole mitte millestki kirjutanud mälestusi ja see on ausalt öeldes kõik üks niisugune juhuslik lugu. Teie olete levitanud seda kuuldust, just kui oleks paljud teie tookordsed kaasvõitlejad, tookordne välisminister ja tuntud ajakirjandusprofessor ja just kui nagu ette teades või ette midagi aimates sõitnud välismaale ja põgenenud nii-öelda kodumaalt ja jälginud neid sündmusi sealt. Ei, mina ei ole mingisuguseid selliseid kuuldusi levitanud. Nii et kõik käitusid vapralt. Hoidku jumal selle eest. Tegelikult oli niimoodi. Mina ise
Olite Rootsis? Olin Rootsis koos Marju Lauristini, Ignar Fjuki ja veel mõnede meie poliitikutega. Rootsis oli Stockholmis selline suur poliitiline kohtumine, mida sealsed võimurid korraldasid ja kus oli juttu just Baltimaade tulevikust, nii et selles mõttes see Klandorfi tütar on sellest teinud mingisuguse kütkestava filmi. Päris korraliku intervju. Ütleme niisugune, väga niisugune film on ühte väravasse, aga okei. Kui te oleksite Kumma tavaline... väravasse? No üldiselt ikkagi sinnapoole, mida kaitsete teie. Aga ma ei kaitse ühtegi väravat. Ma räägin nii nagu oli. Te kaitsete kogu mängu välja? Ma arvan, et ma kaitsen kogu mängu välja ja ma kaitsen ka neid ministreid, kelle kohta väidetakse, et kes kuhugi jooksis. Keegi jooksnud kuskile. Loomulikult kõike meid tabas see sündmus mõnevõrra ootama. Kas tõesti seda mitte keegi Eestis ei teadnud ette? Nendest päevadest need, kes teadsid, on ilmselt vait. Ma arvan, et selliseid inimesi ma usaldan teile veel ühe sensatsioonilise uudise. Olen ma kuulnud ka seda, et just kui sellel KGCP-l oleks olnud juba nagu asehaldurite kandidaadid iga regiooni või iga vabariigi jaoks olemas. Te teate, kes juttude ja kuulduste järgi oli määratud asehalduriks Eestisse? Kõigepealt, ma ei usu, et mingisuguseid asehaldureid oli olemas. Ma arvan, et ka nende jaoks oli kogu see lugu suhteliselt ootamatu. Nii. Teiseks, ma arvan, et kui oleks olnud need asehaldurid ja nad poleks olnud ju ainult Eestis, siis oleks see asi tänapäevaks juba ammu selge olnud. Mina rääkisin hiljuti Aleksander Jakovleviga, kes võib-olla teab neist asjadest paremini kui nii mõnigi meie hulgas. Miks te arvate, et Jakovlev teiega vesteldes aus oli? Teate, tal ei ole midagi enam kaotada. Oi, küll kaotada. Ei, tal ei ole midagi kaotada. Te olete tema mälestusi lugenud, ta andis just mälestused välja. Ma olen lugenud ja ta kinkis mulle need oma mälestused ja ta rääkis sellest, et tema teada on olemas ikkagi nimekirjad selle kohta, et taheti deporteerida ka Baltimaadest väga palju inimesi, võib-olla rohkem kui... Aga keda teie kahtlustaksite asehaldurina? Kes oleks võinud Eestis olla see kandidaat? Ma ei kahtlusta kedagi sellepärast, et ma arvan, et nii kaugele lihtsalt ei jõutud. Kahtlemata, kui meid oleks hakatud murdma, kui oleks sunnitud, siin ei olnud sundimisi, see valitsus oleks lihtsalt kinni pandud. Kui see ülemnõukogu ei oleks saanud enam kokku tulla, siis ma arvan, et küllap oleks leidunud ka need asehaldurid. Öelge palun, inimene küsib, kui te oleksite tavaline inimene, usuksite te seda juttu, mida räägib poliitik Savisaar? Jah, loomulikult. Kus te teadsite? Asi on selles. Kui ma oleksin tavaline inimene ja ei usuks seda, siis ma ka ei hääletaks Savisaare poolt. Aga Savisaare poolt hääletab väga palju inimesi, see tähendab, et nad usuvad teda ja mina tahan seda uskumist kõigiti ka kindlustada. Saan ma teist hetkel õieti aru, et teie poolt hääletavad kõik nii tavalised kui ebatavalised? Ma arvan, et iga inimene on ebatavaline mõnes mõttes, iga inimene on unikaalne ja ma arvan, et selles sõnas tavaline inimene võib-olla natukene on sellist alavääristavat kompleks, ega ta ei ole päris hea sõna. Nii, kui te teletorni juurde läksite, kas teil olid mingisugused kokkulepped kellegagi, kas te ei kartud kuuli saada? Füüsiline hirm oma elu pärast. Mäletate seda? Teate, ma olen elus päris mitmel korral kartnud kuuli saada. Seda olukorda ma nii selgelt ei mäletagi, sest ma läksin sinna ühe kindla põhjusega. Tol momendil Toompeale jõudis niisugune jutt, et teletorni juures käib laskmine, et seal on juba inimesi, kes on haavatud või surnud ja ma läksin suurt õnnetust ära hoidma. Hiljem selgus, et jumal tänatud, nii nagu paljud muudki jutud oli see üle paisutatud ja keegi seal laskme ei olnud hakanud. Mul on suur rõõm teile siin otse-eetris edasi anda sadade tuhandete inimeste poolt tervitused julge ei otsuse eest Euroopa Liidule. Inimesed ütlevad seda. Kellena näete end 10 aasta pärast? Olete te poliitikas? Ma ei julge seda ennustada. Kõik on võimalik. Ega siis sõltumata sellest, kas me oleme Euroopa Liidus või me ei ole Euroopa Liidus, igal juhul Eesti huvid vajavad kaitsmist. Ma tahaksin teile tuletada meelde üht asja. Soome ei-kampaania juht Matti Vanhanen on praegu Soome Vabariigi peaminister, kuigi Soome on Euroopa Liidus. Peale selle ma tahaks teile meelde tuletada seda, et mina
olin meie kongressil südametunnistuse projekti poolt, kuigi ma austan igasugust avaldust, mille kongress vastu võttis. See tähendab, et ülejäänud need, kes nagu protesteerisid, nendel tuleb teil südametunnistusest puudu. Ma tahan öelda üldiselt seda... See on teie tõlgendus. Absoluutselt. Ma ei kahtle, et ka nendel on südametunnistus olemas ja kui te protesteerimise all peate silmas seda seisukohta, mille võtsid mõned meie endised ministrid, siis see on nende õigus, nad kaitsesid oma tööd ja mina küll tahan nende õigust väga toetada. Iseasi on see, et ma ei oleks seda vaidlust parteist välja poole viinud, ma oleks ilmselt püüdnud seda erakonna sees ära klaarida. Ma tahan öelda veel Euroopa Liidu astumise kohta seda, Edgar, et ma kardan kogu lugupidamise juures teie suhtes, me oleme vanad tuttavad, et teate, mis kõige hullem? Mul on tunne, et lõppkokkuvõttes ei sõltu absoluutselt ka mitte teist, rääkimata minu tahtest. Ärge kartke. Teate, olge ma olen arg inimene, ma olen kohutavalt arg. Ma tahaks astuda parteisse ja ei julge ka parteisse astuda. Teate, ma enne üleeilset saadet arvasin, et te olete kindel Isamaa-liitlane. Eile ma ütlesin ühele sõbrale, et kuulge, Ott on muutnud värvi. Absoluutselt, ma olengi selline kameeleon. Ja täna saate lõpuks, palun ma teilt avaldust. Teie julgus ongi selles, et te julgete seda välja öelda. Teate, kui palju on kameeleone ja teate, kui vähe on neid, kes seda julgevad öelda? No nii, see eeldab minult inimlikku vaprust, kui teie olete kõrvale, ei tule mul sellest puudu. Edgar, ma tahan väikest pakkuda teile niisugust muusikalist meelelahutust sündmustest, mis on toonud meid täna õhtuks siia selle 12 aasta jooksul augusti valgusesse 2003. Küsimused tulevad selles järjekorras, nagu nad tulevad. Lühikesed vastused, Edgar, ma palun. Mida arvate Lennart Meri seaduse rikkumisest Viimsi poolsaarel 10 meetrit veepiirist? Vaja on elada mitte Viimsis, vaid Nõmmel nagu teie. No meri on meri. Ja mina elan ikka keska Tundisilmal, see on 70 kilomeetrit Tallinnast. Nii, kui kaua... Nõmmel ma ööbin mõnikord. Need Nõmme maja on teil tegelikult ikkagi alles? Tegelikult me elame Nõmmel siis, kui on vaja Tallinnas jääda pikemaks ajaks. Kui kaua te veel lollitate Eesti rahvast, küsib inimene, tahate vastata, ei taha? Noh, vaadake, võiks küsida üldse, et
kas poliitikud lollitavad kedagi või ei. Need inimesed, kes poliitikas lollitavad, ega nad kuigi kaugele ei jõua ja minu arvates rahvas saab üsna kiiresti aru, kes räägib tõsiselt ja kes lollitab. Kas Venemaa maksab teile? See küsimus käis juba enne kusagilt läbi. Ja selle peale ütles Mart Laar, et tema seda ei tea. Küsimus oli natuke teisiti, et kas Venemaa maksab selle eest, tähendab, siin on ilmselt teine Euroopa Liidu suhtes kriitiline. Aga tegelikult on niimoodi. Kas teie nägite, kuidas Berlusconi kallistas Putiniga seal Moskvas? See oli ikka väga siiras ja kui ta ütleb, et Putinile tulge nüüd Euroopa Liitu ja ma olen näinud, kuidas Solana ja Karaganov Moskvas kallistab. Ma olen mida rohkem aega edasi, seda rohkem ma neid kallistusi näen ja mulle näib niimoodi, et tõesti, mida lähemale Euroopa Liidule, seda lähemale Edgar, ma tahan teie käest muuseas küsida. Otsene vastus küsimusele, kas Venemaa maksab mulle, aga mille eest ta peaks mulle maksma? Aga miks mitte, võiks ju maksta? No ma ütleks, et kõik võiks maksta. Vaat see on teie ausa loomuse ja minu ebaausa vahe, et te küsite, mille eest peaks maksma, minul on jälle ükskõik peaasi, et makstakse. Aga mulle maksab Eesti maksumaksja. Tõsi, jah? Kajas. Ja ainult, ja tulete välja. Tulen välja. Nii, muuseas ma tahan küsida, et te olete ju tegelikult üks väheseid Eesti poliitikuid, kes kusagil 90. aastate alguses, minu meelest vist veel enne Meri juulileppeid Jeltsiniga, kohtus Venemaa presidendiga täiesti salapärastel asjaoludel ja tuleb öelda, et vaba meedia, vaba ajakirjandus magas tegelikult selle momendi maha. Need olid madal seis Eesti-Vene suhetes ja Jeltsin võttis järsku vastu Savisaare, kes ei olnud tookord tegelikult mitte keegi üks opositsiooni liidritest. Hiljem on teie käest küll küsitud, mina ise olen küsinud ühes saates, et kuidas selline asi sai võimalikuks ja te vastasite väga teravmeelselt, et see oli kahe poliitiku kohtumine. Ma arvan, et Jeltsin ei võtnud mind vastu kui opositsioonipartei liidrit ega ka mitte kui toonast Riigikogu aseesimeest, ta võttis mind vastu kui kaasvõitlejat. Sellepärast, et ärge unustage ühte asja. Me olime Jeltsiniga ühel pool barrikaade Butši ajal. Me olime Jeltsiniga ühel pool barrikaade 90-91, kui käis see võitlus Nõukogude Liidu keskvõimu ja vabariikide vahel. Eks Jeltsin mäletab neid aegu samamoodi kui meie. Mida te tookord arutasite? Me arutasime eeskätt seda, mis on saanud Eesti ja Venemaa suhetest. Me arutasime seda, kuidas areneb Venemaa parteiline maastik, kas meil võiks tekkida niisugune võimalus, et Eesti parteidel tekivad ka mingid oma suhted Vene parteidega. Praegu on see meie suur õnnetus, et selliseid suhteid ei ole. Me tuletasime meelde meie, ütleme niimoodi, kadunud noorust. Nii, nostalgiline kohtumine. Viina jõite palju ära? Ei, viina me eriti ei joonud, aga kui oleks ka joonud, ega ma sellest ei räägiks praegu siin. No miks? Praegu on äärmiselt populaarne, kõik räägivad Vene poliitikud sellest, kuidas nad Jeltsiniga viina jõud. Mina olen Jeltsiniga viina võtnud ka, aga mitte kuigi palju ja siin Tallinnas, kui me olime koos jaanuaris 91. Härra Savisaar, ilmselt olid Jeltsinil selles mõttes... Aga muide, see ei olnud mitte mingil määral salapärane kohtumine, see oli täiesti avalik. Tookord ta niimoodi mõjus. Sellest kohtumisest andsid pärast teada nii Vene massiteabevahendid kui ka Eesti omad. Mis salapärast, mis salajast selles oli? Salajaseks tegid selle teie sõbrad poliitikud, kes tahtsid selle pealt profiiti lõigata ja inimesi hirmutada, aga seda nad on kogu aeg teinud. Teie ei hirmuta kedagi, härra Savisaar? Ma ei usu, ma ei näe niisugune hirmutav välja, ma näen sama sõbralik välja, nagu teie olete. See on tõsi. Härra Savisaar, ma tahan öelda, et ilmselt Jeltsinil olid teiega seotud suured plaanid, sest tundus, et kohe-kohe te võtate Eestis võimu, võidate valimised, saate peaministriks. Ja üldiselt venelased mängisid ju pikka aega teile. Mina ei usu, et Jeltsinil olid mingisugused plaanid seotud minuga, ma ei usu, et tal üldse Eestigagi mingisuguseid plaane oli, sellepärast, et tollel oli Venemaa keskvõim ikka nii nõrkadel jalgadel ja tal oli nii palju probleeme igasugustes ilmakaartes, et ärme ennast üle hindame ja ärme arvame, et Jeltsin tahtis nüüd kangesti siin Eestiga midagi ja kellegagi mängida. No aga te olete ju selles mõttes haruldane ikkagi partner, et te näete probleeme palju laiemalt ja inimlikumalt. Me oleme siin rääkinud humanismist, me elame kaasa vaestele. Te olete ju soovinud inimestele anda 0 kodakondsust. Praegu te olete näinud tõsist vaeva selleni,
nimel, et euroreferendumil saaksid hääletada ka kodakondsuseta inimesed, et öelda, keegi küll ei oska muidugi arvata, milline oleks nende nii-öelda panus või milline oleks nende suhe sellesse. Nii et tegelikult olete te seda Vene kaarti ikkagi välja mänginud. Ma võin teile öelda seda. Eestis on 2% neid inimesi, kes räägivad sellest, et Savisaar on kellelegi pakkunud 0 kodakondsust. Nii, kui te tahate nendele 2%-le rääkida, siis rääkige, aga need ei ole mitte teie vaatajate hulgas enamuses pigem vastupidi. Seda esiteks. Teiseks, mis puutub sellesse Vene kaarti. Mul on väga kahju, et seda käiakse praegu Eesti poliitikas nii ägedasti välja. Mina näiteks, erinevalt teist, ei usu, et Vene impeerium kunagi taas sünnib. Ma ei usu seda väga lihtsal põhjusel. Oli olemas kunagi Inglise impeerium, Briti impeerium. Oli kunagi olemas Hispaania, Portugal, kõik nad olid impeeriumid. Kui nad lagunesid, mitte kellelgi neist ei õnnestunud taas sündida ja ei õnnestu see ka Venemaa. Praegu on selgesti näha, et nii Idas, Kaugidas, kui ka Taga-Kaukaasias, kui ka Kesk-Aasias tõukejõud on palju suuremad kui tõmbejõud. Impeerium ei sünni tagasi ja ärge uskuge seda juttu, kui mõni seda püüab pähe määrida. Tähendab, uskuda ei tohi midagi ja samas peab arvesse võtma kõike. No teate, paljusid asju Lääne-Euroopa naiivsus Venemaa küsimuses on ka alati teada olnud. See on ka ajalooline tõde. Kas teil on mingisugust šanssi saada Europarlamenti? On teil selle vastu huvi? Ma ei saaks öelda, et mul selle vastu mingi huvi on. Aga ma tuletan teile meelde seda, et näiteks Paavo Väyrynen Soomes, kes keskustas meie vennasparteis üks veendunumaid eurovastasid, mina ei ole eurovastane erinevalt temast. Sest teil on pärast seda, kui Soome otsustas öelda jah Euroopa Liidule, siis Väyrynen läks Euroopa parlamenti ja ta esindas seal Soome huvisid minu arvates väga edukad, jah. Teiste sõnadega see huvi võib kunagi tulla. Praegu see ei ole minu jaoks aktuaalne küsimus. Üks küsimus oli veel, mis enne jäi küsimata teilt minu tähelepandamatuse tõttu. Seal oli küsimus, et... Kas see oli võiladudest? Ei. Tähendab, see võilaud, vaat see on küll üks mage teema, kurat, eks ole. See jutt tuleks nüüd küll ära lõpetada, eks ole. Ma tahan öelda, seal oli jutt, et 10 aasta pärast, kes te olete. Ma tahan öelda, et milline on teie enda prognoos iseenda suhtes, kui te ükskord peate lahkuma Vargamäelt alla minema, Eesti poliitikast lahkuma, kuidas teile tundub? Lahkute te vabatahtlikult või aetakse teid minema? Süüakse teid välja? Kindlasti vabatahtlikult. Aeg teeb oma töö ja minul on ka juba 53 aastat turjal, seda on paras jagu. Te õpite enda vigadest või teiste vigadest? Kust? Nii siit kui sealt? Ma tahaksin õppida teiste vigadest, aga kui see ei õnnestu, no siis peab oma vigadest õppima. Edgar, mis on olnud teie kõige suurem viga nende aastate jooksul? Tobe lindiskandaal, mis? Mis te selle lindiskandaali all silmas peate? Sellega ma pean silmas seda ajakirjanduslikku niisugust showmi, just kui te oleksite lindistanud poliitikute kõnesid ja mitte ainult, vaid mulle on öeldud, et on olemas ka lindid näiteks perekond Vähi omavahelistest kõnelustest, mida hilisem keskerakondlane tookordne riigiprokurör Indrek Meelak ei arvestanud ja tänu Meelaku vastutulekule kriminaalasja tegelikult ei sündinud. Mul on niisugune küsimus. Seoses Meelakuga kõigepealt. Sel ajal, kui Meelak keeldus seda kriminaalasja algatamast, sel ajal ma Meelakut ei tundnud, ma ei olnud temaga elus kordagi kohtunud, aga ma küsin teie käest vastu. Näiteks Merle Parts, kohtunik, kes Siim Kallase 10 miljoni küsimuses võttis vastu otsuse. Oli sel ajal, kui ma õieti mäletan, ta oli Kallase majanaaber, kõrval majast kohe. Ei käi ei Kallase ega Merle Partsiga läbi. Mina küsin teie käest seda, miks te siis ei avalda kahtlused järsku need kohtuotsused ka ei ole õiged. Mina arvan, et need on kindlasti õiged samamoodi, nagu olid õiged ka Meelaku otsused. Ja nüüd ma tahan teile öelda seda, et te küsisite minu käest aasta tagasi, kui oli intervjuu. Te küsisite minu käest siis, mida ma arvan sellest lindiskandaalist. 3 aastat tagasi, kui te võtsite minu käest intervjuu, te küsisite ka, mida ma arvan lindiskandaalist. Nii, nüüd ma tahaks teie käest küsida, tähendab, mina mäletan, mida ma siis rääkisin.
Kas teie mäletate? On teil meeles? Teeme väikse mälutesti. Absoluutselt meeles. Absoluutselt no, aga meeles. Mis te siis seda uuesti küsite? Absoluutselt meeles. Uued vaatajad, uus põlvkond tuleb peale. Edgar, te peate pidevalt seda arvestama. Teate, see on nagu Kalevipoja väljaandmine. Iga 5 aasta tagant peab ilmuma. Uus, absoluutselt. Mulle on kõigest räägitud, et seda, et minu tagasihoidliku elu, tagasihoidlike seiklusi võrreldakse Kalevipojaga, see kõlab uhkelt. Ma olen Stampide küüsis, see tõesti on tõsi, püüdes teenida rahvast ja vaatajaid. Edgar, teine moment. Nüanss lindiskandaali juures. See, kui Vilja Savisaar võttis süü endale just kui oleks tema lindistanud. Oli see teie idee, oli see tema niisugune sooja kosmodemianskalik žest kaitsta perekonna au, väärikust, partei prestiisi ja nii edasi. Mis seal toimus? Vilja Savisaar tahtis tõestada ja näidata, et tegelikult mitte midagi ei ole tõestatud. Tänaseni ei ole ju nende lintide tagamaad selged. Vilja Savisaar tahtis näidata, et sama hästi võis lindistada tema või võis lindistada keegi kolmas. Ja ma arvan, et ta suutiski seda tõestada. Selles ei olnud midagi sooja kosmodemianskajalikku. Selles oli psühholoogi loogika ja Vilja Savisaar on hea psühholoog. Kui selles ei olnud midagi sooja kosmodemianskajast, kas selles oli midagi Nadježda Krupskajast? Teate, ma arvan niimoodi, et selles ei olnud midagi ühest ega teisest ja võrdlused on väga lugupeetud inimestega kindlasti, aga nad ei sobi siia. Ja Inessa Armandist teie elus selles valguses ei maksa mulle ilmselt üldse küsimust. Inessa Armand, niimoodi nagu mina aru olen saanud, oli väga kihvt naine. Inessa Armand teie elus, Edgar, puudub. Teada, ma ütleks niimoodi, et igal ühel meist on olemas oma Inessa Armand, teil kindlasti ka. Hakkame sellest rääkima. Minu Inessa Armandist või? Kuulge, väga hea meelega, kui ühesõnaga mind kutsutakse saatesse, leidub kõigepealt saatejuht raha saateks, võimalused, ehitatakse uus hotell, teie juhiti saadet, ma hea meelega tulen. Teate, mul on praegu niisugune võimalus. Edgar, te tahate mind selle saate honorarist ilmselt ilma jätta, sest te veeretate jutukest nii, et ma üldse mitte kuhugi ei jõua. Hiljem öeldakse mulle midagi sa ei saa. Vastupidi, teile öeldakse, et see oli nii hea saade. Ma olen rahalistes raskustes, saate aru. Mul kerkib maja kiskeres praegu. Edgar, inimesel on jäänud mulje, et te olete ainus iseseisvuse kaitsja. Keda te selles kontekstis veel lasete pildile iseenda kõrvale? Tegelikult neid iseseisvuse kaitsjaid on rohkem kui 1 miljon või ei ole neid mitte kedagi. Kas iseseisvuse taastas Eesti rahvas? Minul ei ole selles suhtes kuidagi eraldi olevat rolli. Aga mis tunne see on, Edgar, kui on selge? Ükskõik mis pask, kui te vabandate seda sõna, on teie ümber hiljem ujunud. On see moment siiski jäädav, mis jääb nii või teisiti Eesti ajalukku seoses teie nimega, ükskõik, kes seda ajalugu parajasti juhtub kirjutama. See on magus tunne. Teate, see sõltub ikkagi ajaloo kirjutajast. Ma mäletan, ühest ajalooõpikust jäeti mind üldse välja. See on Mark Laaris. Ühes teises raamatus võiks iga lause nii, ümber nüüd me teeme mälutesti, ühesõnaga, kui te peate, kas te mäletate, miks te jäite välja sealt, sellepärast, et te ei suvatsenud mitte kellegagi nendest autoritest, ei minu, Laari ega Siri Endrega kohtuma, et vesta oma mälestusi, sellepärast jäite te sealt välja. Teate, ma pakun teile ühe diili. Miks te ei kanna abielu sõrmust, küsivad nii Krupskajad kui Armandid? See ongi. Eluaeg. Ma näitan teile midagi. Siin on laste hambad muidugi, jah? Ei ole need laste hambad, aga siin on V-täht ja siin on E-täht. Siin on nüüd kogu teie niisugune tormiline isiklik elu on kõik selle sõrmuse kujunduses olemas, jah? Ma usun küll. Aga on seal kohta mingitele uutele niisugustele initsiaalidele ka või kõik on täis? Kõik initsiaalid on juba peal. Kõik on välja müüdud. Okei, millal te saate asuda oma programmi täitma? Millal te tulete võimule? Oma soustimisega euroreferendumi ümber olete te ju tegelikult ära rikkunud ilusa diili. Uus ajalooline kaksikliit, Reformierakond, Keskerakond, lahutamatud sõbrad, lähedased programmid, suurepärane veregruppide kokkusobivus umbes 2004. aasta alguses. See diil lükkub nüüd küll edasi. Vaadake, eelmine kord
kui me Reformierakonnaga tegime valitsust. See oli teile pettumus lõpuks? Siin samas majas seda valitsust. Ei olnud see mulle üldse mitte pettumus, sest terve rida meie programmilisi asju sai ellu viidud. Pensionäride pension tõusis, algklasside lapsed, kellest varem ainult üksikud said enesele koolitoitu, said nüüd kõik seda ja ma võiks veel palju selliseid näiteid tuua, mis me ära tegime. Maainimeste põllumajandustoetused kasvasid 2 korda ja nii edasi. Teiste sõnadega sellega võib rahul olla, aga meile oli tol momendil tähtis tõestada oma koostöövõimelisust, tõestada seda, et me suudame valitsuses olla, et meil on päris head ministrid ja nii edasi, seda me kõike tõestasime. Praegu on hoopis teine pilt. Praegu me läheksime valitsusse ainult headel tingimustel. Praegu me läheksime valitsusse mitte igal juhul ja ükskõik kellega. Ja ma arvan, et ka Reformierakonnaga valitsusse minekul läheks praegu hoopis keerulisemalt, kui ta läks 2 aastat tagasi. Vastab see tööle, et te olete öelnud kuluaarides, et mitte iialgi rohkem Reformierakonnaga? Ma ei ole kunagi öelnud kellegi kohta, et mitte iialgi kunagi teiega, sellepärast, et need lasteaia mängude ajad peavad läbi saama, kus öeldakse, et mina sinuga enam ei tee. Ja see kehtib iga tõsiselt võetava partei kohta, kaasa arvatud Keskerakonna kohta. Olari Taaliga sõite te alati alles hiljuti isukalt lõunat. Kas sünnib diil? Noh, ma olen lõunat söönud paljude inimestega, ma sõin Tõnis Paltsiga ka hiljuti lõunat. Sellel lõunal ta mulle ütles, et Maksuametis ei juhtu mitte midagi, et on Maksuametiga väga rahul ja 1,5 nädalat hiljem võttis seerdi maha. Aga härra Kivistik arvas teisiti. Kivistik on teie inimene? Kivistik, ma arvan, on päris hea politseinik. Ma ei saa kuidagi öelda, et ta on meie inimene, ta on Maksuameti töötaja ja selles ametis minu arvates ta on ennast õigustanud. Edgar, mis teid seob politseinikega? Teie lemmikud on ju Jaan Toots, pikaajaline sõber, Kalle Klandorf, kelle legaliseerimisele olete te hoolega kaasa aidanud. Nüüd siis see Kivistik. Kuulge, ma räägin teile. Mina asutasin kunagi Paikuse politseikooli. Selle aasta, nagu kõigil eelmistel aastatel, 5 aastat, ma olen järjest igal aastal välja kuulutanud Paikuse politseikooli stipendiumid ja viinud. Need on olnud minu Edgar Savisaare nimeline stipendium. Nii. Mul on muidugi politseinike seas palju tuttavaid. Ma olen olnud siseminister, te kujutage ette siseminister ja kui ma tahaksin pärast seda öelda, et mul on ükskõik, mis politseinikest saab, et mul on ükskõik, kuidas Eesti politsei areneb, siis ma ei räägiks õigust. Kui kiiresti linnavalitsuse eest hundisilma tallu kimate, see on üks 40-minutiline ots? Maanteed mööda päris kiiresti, see on hea tee, Narva tee, aga linnas on keerulisem, ise teate, mis lood on linnatänavate parandamisega, minagi kirun mõnikord. Ma tahan öelda muuseas, et praegusel ajal, kus eks ole, trahvitakse kõiki ja politsei on tegelikult ju väljunud kontrolli alt. Ma ei ole sellega nõus erinevalt teist, et kõik inimesed on seaduse ees võrdsed, absoluutselt mitte. Seda püüdsid kommunistid omal ajal hirmsasti läbi viia, neil ei õnnestunud ja ma loodan, et ei õnnestu ka teistel. Kui liikluspolitsei teid peatub, selles situatsioonis saab väga palju hinnata selle üle tegelikult, kuidas rahvas sinusse suhtub, kuidas ta teisse suhtub? Üldiselt ta suhtub minusse hästi, lastakse minema. Üldiselt ma ei rikku liikluseeskirju, ma soovitan seda ka teile. Vaat see on üks kindel mõte, mida tasub tänasest saatest panna järgnevaks eluks kõrva taha. Rehepappi olete lugenud, see on ilmselt Andrus Kivirähk. Teate, Andrus Kivirähk on minu biograaf. Ma ütlen teile, et kunagi 100 aasta pärast võib-olla Savisaare üle otsustatakse Andrus Kivirähu nende tööde järgi. Kirjutab vaimukalt, kirjutab huvitavalt, ta meeldib mulle ja ma tahaks temaga kunagi tuttavaks saada. Teate, ma võin tutvustada, ma ise teda ka eriti hästi ei tunne, aga ma võin seda organiseerida. Te võiksite näiteks mind kellegi teisega tutvustada, võib-olla, eks ole. Ma mõtlen, kellega ma tahan tuttavaks saada. Võib-olla Inessa Armandiga. Kui teil avaneks võimalus, mida te eelistaksite, olla peaminister või president? Minu meelest Siim Kallas tahtis need mõlemad kohad nüüd ühte viia, nii et siin ei olegi midagi eelistada, kuna Reformierakond üldiselt on ikka saavutanud seda, mida ta on taotlenud, siis ma arvan, et nad teevadki nii. Kuidas saab Keskerakonda usaldada, kui te lõpetasite Euroopa Liiduga läbirääkimised ja samas ütlesite ei? Tähendab, ilmselt seda assotsieeruvat lepet meenutatakse siin, millele te alla kirjutasite palju aastaid tagasi. Assotsiatsiooni lepet või ei?
Assotsiatsioonilepe on hea asi ja mul on hea meel, et ta kehtib tänaseni ja ta jääb ka edasi kehtima sõltumata sellest, kas Eesti rahvas 14. septembril ütleb jah või ütleb ei. Mart Laar arvab, et umbes 2-1 on see suhe ja referendum õnnestub, Eesti rahval on aru peas ja nad ütlevad sellele jah. Kas teid kurvastab see selles mõttes, et siis olete teie tükiks ajaks täiesti audis? Kuigi praegu te täidate tegelikult hiilgavalt seda tühja kohta selles nišis, sest on vaja ühte tipp-poliitikut, kes oleks ka vastu. Praegu ju teine ešelon lärmab, eks ole, ja niisugused ühiskonna heidikud karjuvad Euroopa Liidu vastaseid loosungeid. No kõigepealt ma ei nimetaks neid ühiskonna heidikuteks, kui nende taga on sellised inimesed nagu Margaret Thatcher või keegi teine. Kas Thatcher on ühiskonna heidik? See on demagoogia, Edgar demagoogia. Teate mis, selle laua taga on praegu 2 inimest, kes võivad vastastikku teineteisele öelda, et see on demagoogia. Ja selles mõttes on kõik õigem kui kumbki meist seda juttu. Jaa, sest te olete erinevalt minust kasvatatud inimene ja te lihtsalt ei luba niisugust lugupidamatust kaasvestleja suhtes. Ma olen harjunud teiesugustega. Olete harjunud. Ja teate, mina teiesugustega ei suuda mitte kuidagi harjuda. Mul on teid alati suur rõõm näha. Ei ole midagi, te teete edusamme. Edgar, ma valaksin teile veel pisut mahla. Me võtame kannu laua alt välja ja kuulutame välja väikese pausi siin eetris. Siin inimesed heidavad nagu need, kes ei ole tallinlased ette, et tallinlased said Tallinna pensionärid 500 krooni, aga ütleme Võrus pole saanud ja et... Aga muide, see peakski olema riigipoliitika ja loomulikult peaks seda ka Võrus saama. Asi on selles, et kuna riik selliseid toetusi piisavalt ei anna, siis Tallinn jah, oma pensionäridele suudab seda anda ja nii mõneski teises Eesti osas suudetakse ka kuidagi moodi neid toetada. Aga üldiselt see peaks olema ühtne riigipoliitika kõigis linnades ja valdades. Ja seda me taotlemegi, me anname eeskuju praegu. Retsept on tegelikult lihtne, ma saan aru, Keskerakond tuleb tuua võimule ja me kõik saame 500 krooni kätte. Nii. See on liiga lihtne. See on liiga lihtne. Kui see nii oleks. Aga ometi meeldiv. Aga ma kujutan ette, et ega see 500 krooni ei ole ainus asi. Tallinnas on sünnitoetused. Nüüd juba, eks ole, märksa laialdasemalt. Tallinnas on ranitsa toetus. See on Keskerakond ja Reformierakond ühiselt välja pakkunud. Pinaalitoetus. Ja tegelikult pensionäride toetus, see on kõige viimane osa nendest toetustest, mis on inimestele, kes ise veel ei suuda ennast ülal pidada või enam ei suuda ülal pidada. Ja lõppude lõpuks, kui see hinnatõus ikkagi on ja ta on mitmes valdkonnas olnud, siis peaks olema Riigikohus ja omavalitsuste kohus inimesi toetada, et nad selle hinnatõusuga kergemalt üle elaksid. Mul on niisugune tunne, et tuleb inimestele luua töökohti ja stiimulid, et inimesed hakkaksid rohkem teenima, aga mitte nüüd 500 krooni kaupa toetama. Ma ei ole päris teie tundega nõus sellepärast, et see kehtib nende inimeste kohta, kes suudavad teha tööd juba või veel, eks ole. Aga see ei kehti sünnitoetustega seoses ja see ei kehti ka vanade inimeste toetustega seoses. Mida te tahate panna neid siis uuesti tööle või? Nad on oma töö ära teinud. Ma ei taha seda, aga ma tahan seda, et kui inimene helistab sellesse sotsiaalosakonda, et tema käest ei küsi, et saada see 500 krooni kätte, et tema käest ei küsita, kas kavatsete valimistel ikka Keskerakonna poolt hääletada. Vat see on asi, mida ma ei taha. Kui te leiate ühe niisuguse inimese, kelle käest seda küsitakse, siis tulge ja näidake mulle ka seda inimest. Ma näitaksin teile, ma võtaks pildi kaasa, Aada Lundver, olete tuttavad? Koos oma emaga, ta ei tahagi seda saada, ma ütlesin, loll, võtta raha vastu, aga ikka hääleta Respublikat. Aga valeta, ütle neile, et jaa, Keskerakond. Valetada ei ole vaja, tuleb tõtt rääkida. Ei, Aada Karts, ta muidu ei saa, noh. Mina ei usu, et Aada Lundveri käest keegi seda absoluutselt küsiti. Ma arvan, et see on tema näitlejalik mitte näitlemist, sest Aada on suur kunstnik ja tänu sellele on ta kohutavalt tagasihoidlik inimene. Te saate aru, suur kunstnik on alati väga tagasihoidlik inimene. Ja ta ei öelnudki, et ta Lundver on. Ta lihtsalt helistas, tahtis ka raha saada. Kohe küsiti, jaa. Teate, mis ma teile ütlen? Ta helistas valel numbril, ta helistas ilmselt Respublika peakorterisse. Ei, te olite tookord koalitsioonis Reformierakonnaga. Ta helistas võib-olla sinna kuhugi. Te ütlesite pärast lindiskandaali, et teie poliitiline karjäär on läbi, sõna ei pidanud. Oi, vastupidi. Ma ütlesin, et ma lähen poliitikast ära, ma ei öelnud, et ma ei tule sinna tagasi. Ma pidasin täielikult oma sõna. Mikseri käitumine, teie kunagise favoriidi käitumine viimaste ajalooliste sündmuste valguses. Mis see siis on? Isatapp.
no ja ärge nii dramaatiliselt ka olge. Ei, Mikser on täitsa vahva poiss. Vahva muidugi. Ma arvan, et ta praegu eksib. Mitte selles, et ta toetab Euroopa Liitu minekut, vaid ta eksib selles, kui ta teeb sellest vaidlusküsimuse väljaspool erakonda. Ma arvan, et need on asjad, mis erakonna sees tuleb selgeks vaielda. Aga mina pean Mikserist. Ma arvan, et Mikseril on Eestis poliitikas päris suur tulevik ja ma loodan, et see nii ka jääb. Kas tulevik Keskerakonna ridades? Teate, ma ei ole kuulnud, et ta räägiks mingist muust tulevikust. Mille järgi te enne Eesmaa ja Laasi võtsite sinna, no see on sarjast, et asendamatuid inimesi ei ole, arvate, et see on nüüd õige valik või on need nüüd ideaalsed kandidaadid või parema puudumisel? Miks ma ei esitanud Mikseri ja Kreitsbergi kandidaati aseesimeesteks? Ma lugesin hiljuti kokku, kui palju nad juhatustes olid ja kui palju nad ei olnud. Ei viitsi tööd teha? Ma ei ütleks nii, nad tegid teist tööd. Nad olid niivõrd seotud asjadega väljaspool Eestit, et tõepoolest väga paljudel juhatuse istungitel neid ei olnud, nad ei saanud osa võtta nendest asjadest ja mul on vaja selliseid aseesimehi, kes ka regulaarselt töötaks. Kuulge, öelge palun, mis asi Nemad see on? tegelesid teist asjadest. Kas see on karjäär või see on karistus olla ühe erakonna, konkreetselt Keskerakonna aseesimees? See on töö. See on tegelikult teie käskude täitmine ja äraaimamine või mis see on tegelikult töö erakonna juhatuses, üsna raske töö, nõuab üsna palju pingutamist ja tegelemist ja nõuab loobumisi paljudest muudest asjadest. Te ise olete paljudest asjadest loobunud? Väga paljudest. Millest? Teate, ma ise kujutan ette, et mul võiks olla hoopis teine karjääriredel. Ma kujutan näiteks ette, et minust oleks võinud saada päris hea geograaf. Ma arvan, et ajaloolasena ma oleksin tugevam kui mõni teine peaministrist ajaloolane või ajaloolasest peaminister. Ma kujutan ette niimoodi, et ajakirjanikuna ma oleksin ikka päris hea. Ärge hinnake ennast üle. Ei, aga ma ei kavatse televisiooni saatejuhiks veel. Ma ei kavatse ennast ka alla hinnata. Tõsi, jah? Seda kalduvust teil ei ole, vaat see on õige muuseas. Ega üldiselt mitte... Selles mõttes me oleme sarnased. Ajakirjandusest ka mitte keegi ei hinda ennast alla. Kõik hindavad ennast üle. Ma arvan, et me oleme selles mõttes sarnased ja ma kujutan ette, et ega mina ajakirjanduses või teie poliitikas, ega seal ei olekski suurt vahe. See on kohutav vahe, mina ei saaks poliitikas absoluutselt hakkama. Seda ta enda arvata. Ei, absoluutselt mitte. Ma olen rumal ja ma ei saa hakkama. Kui paljud inimesed, kes on tulnud poliitikasse, näiteks, kes on tulnud Riigikokku, on mulle öelnud seda, et nad tulevad Riigikokku ainult paariks kuuks ja siis nad lähevad ära, neil on palju muid asju teha. Mitte keegi ei ole ära läinud. Teil on samasugune jutt, et oi ei, aga mina poliitikas ei tahaks olla. Küll te tulete ja saate aru, mis on rääkides filosoofiliselt veel, ma ei kujuta küll ette neid inimesi, võt räägitakse poliitikul, oi ta sai nii kohutavalt vähe hääli, ainult 400 häält näiteks seal, jah? Ma ei kujuta ette küll, kus kohast ma leiaksin Eesti peale need 400 inimest, kes toetaksid mind. Ma küll ei kujuta seda ette, see on 10 Ikarus bussitäid. Kust kohast ma need inimesed leian? Millega ma neid peibutan? Ega teil ei olegi nii palju. Ei saa neile 100, jah? Ma arvan, et ei saa. No selge. Nii et üldiselt aitäh kutse eest, härra Savisaar, ma mõtlen selle üle. Aga proovida tasub ikka, võib-olla ma eksin. Ei no mis asja siin proovida, kuulge, tähendab, lolliks jäämiseks on teisi lihtsamaid võimalusi. Avalikustage palun see fenomeen, millega tõmbate noori naisi ligi, tahate rääkida, ei taha rääkida. Ei, miks? Ma arvan ikkagi sisukas parteiprogramm ja mis veel? Ma olen vanameelne, mulle meeldivad naised. Noored naised, keskealised naised, vanemad naised, ma pean lugu naissoost. Ma arvan, et neil on poliitikas oma koht ja nende huvideest tuleb seista täpselt samamoodi nagu meeste huvideest. See ongi peamine ja nad saavad sellest aru, et nende eest seistaks. Mait Metsamaa surm muutis teie elus midagi? Jaa, kindlasti. Mis see oli? Kas see oli paratamatus, mis käis selle elustiiliga, mida ta viljeles kaasas? Mis see oli? Ma ei arva, et see oli paratamatus, ma arvan, et see oli juhus, eks uurimine ja kohus ja kõik see muu näitab, aga kindlasti see muutis mu elus midagi. Ma arvan, et on rida inimesi, kelle suhtes müüdid oluliselt erinevad sellest, millised nad olid, see käib Kaarepere kohta, see käib ka Metsamaa kohta. See käib ka teie kohta, kui rääkida elavatest? See käib ka minu kohta, kui rääkida elavatest. Kas on nii? Nii nagu teiega. Okei, kas on nii, et üldiselt turust, kui tahad oma huvisid turu väravas ilmutada, siis ole valmis ebameeldivusteks ja mitte ainult peedisõjaks?
meil on praegu teine samasugune turuasi linnavalitsuses, see on Lasnamäe turg ja mitte keegi ei saa korda majja, jah? seal on ka mitmed osanikud, kes tahavad seda osta ja müüa ja on küllalt suur surve linnavalitsusele. Mina olen öelnud, et ma olen ühe turuskandaali juba üle elanud, see on seoses keskturuga ja ma hoian või soovitan hoida sellest Lasnamäe turust linnavalitsusel nii kaugele kui võimalik. Kui korrumpeerunud on linnavalitsus? Ma arvan, et linnavalitsus ei ole korrumpeerunud. Ma arvan, et neid jutte on rohkem, kui asi väärt on. Ma arvan niimoodi, et kindlasti on inimesi, kelle suhtes see probleem võib üles tulla ja on ka küllalt tõusnud, aga ma arvan, et see ei ole nii laialdane nagu väidetud. Teie kohta räägitakse ka seda, et te üldiselt väga armastate võib-olla vanadest aegadest tänu eriteenistusaegadest veel kontrollida inimeste foone, inimeste taustu, kellega te üldse tegemist teete. Oma staffist on teil enam-vähem ettekujutus olemas? Seda armastas küll rohkem üks minu eelkäijaid, ma mäletan, kui Albert Norak kindlasti. Ei, ma mõtlesin Jüri Mõisa, tema tegi sellise ankeedi, et kõik peavad üles tunnistama, kes mis parteis on ja nii edasi. Meie ei ole nii kaugele jõudnud ja ma loodan, et ei jõuagi, sest et need on asjad, millega ei peaks ükski linnavalitsus tegelema. Mis puutub taustade kontrollimisse, siis seda muidugi püütakse jõudumööda teha, sellepärast, et kui seda ei tehta, siis tulevad niisugused skandaalid, nagu oli Põhja-Tallinnas, mäletate, seal võeti üks inimene tööle lasteringidega, hiljem tuli välja, et talle oli pedofiil. Midagi taolist, jah. Ja kui keegi pärast seda julgeb mulle öelda, et inimeste tausta ei tohi kontrollida, no siis ta lihtsalt ei tea, mida ta räägib. Kas te olete usaldav, Edgar, või te olete pigem umbusklik? Oleneb inimestest. Ma olen üldiselt inimeste suhtes väga usaldav. Aga kui seda usaldust on petetud, siis see jääb mulle ka meelde. Solvumised poliitikas, arvestades teie natuuri, teie iseloomu, mis see on? Unustate te need või jääb teil tegelikult kõik meelde? Vaadake, poliitikas solvumisi ei ole vist olemas või need, kes solvuvad, ei ole poliitikud tegelikult. Mis see tähendab, et need poliitikud on siis kõik au ja häbi tundeta, et neil on nagu kõik see absoluutne kama? Ei, aga nendest tuleb üle olla sellepärast, et poliitikas on ikkagi huvide lepitamise kunst. Jumala pärast, kui mina solvuksin iga kord, kui keegi midagi ütleb, siis mul muud ei olekski enam elus teha, kui kogu aeg aina solvu. Kuigi räägitakse üldiselt, et te olete kõva solvuja. Minge nüüd. Ja teine asi on see... Näidake mulle seda inimest, kes niimoodi räägib. Ja teine kord, ja räägitakse veel seda, et te nagu, et ei käi ka, poliitikud omavahel käivad ka kuidagi läbi, aga et teie hoiate nagu õigest sellest kõrvale. On sellel ka tõsi taga. Ma küll hästi ei kujuta ette, kui ütleme, keegi püüab teil tooli parajasti alt ära tõmmata ja siis kutsub õhtul kuhugi Viimsisse kohvi jooma ja teeb head nägu. Ma ei kujuta ette, kuidas selline suhtlemine välja näeb, aga ilmselt on see võimalik. Kui te mõtlete nüüd siin suhteid Kallasega, ma lugesin hiljuti mingist lehest, et Savisaar on Kallase jaoks nagu kuldkalake. Et kunagi aitas tema Eesti Panga presidendiks, kunagi aitas imeprobleemnõukogusse, siis aitas Eesti Vabariigi peaministriks ja nii edasi. Nii see täpselt on? See ei ole, see on liialdus. Mis asi siis ei ole? See on liialdus ja ma ise kujutan ette niimoodi, et kunagi... Te sondeerite juba pinda uueks koalitsiooniks praegu, vabandage. Ma ise kujutan ette niimoodi, et kunagi kindlasti Kallas saab minu kuldkalakeseks. Võib-olla me lähme temaga kunagi Florida rannavetesse suurt kala püüdma. Ja hiljem ostate midagi Aseris või Sillamäel või nii nagu asjad käivad. Need, kes Floridast tulevad, need üldiselt kuldkala leiavad. On elu näidanud. Ainult, et kas Floridast või siis Eesti rannavetest, see on küsimus. Edgar, milles on siis olnud asi? 12 aastat olete te võimust ilma. Te olete võitnud, ma liialdan, 10 valimisi ja võimu teil ikkagi vabariigis pole. Kas see jääbki nii? Kuulge, Sõber Ott, kellega te praegu räägite? Te räägite Tallinna linnapeaga. Tallinna linnapea on inimene, kelle linnas elab 3. Eesti Vabariigis, kus rahavood on üle poole kogu Eesti rahavoogudest. Kui te tahate öelda, et Tallinna linnapeal ei ole võimu, mäletate, kunagi Jüri Mõis rääkis seda ja kõik ajakirjanikud noogutasid kogu aja kõrvale, et Tallinna linnapeal on peaministri järel kõige suurem võim käes. No ma arvan, et Edgar, teie olete ju sündinud peaministriks. Ma arvan, et ta liialdas.
Edgar, loomulikult on mõisale see ehk piisav võim pärast Hansapanka suurepärane juhtida Tallinnaga teie jaoks. Teie-sugune välesälg ei lepi ju Tallinnaga. Urmas, ma ootan ära, kuni Kallas ühendab peaministri ja presidendi ametikohad ja siis räägime sellest asjast uuesti. Kreitsbergiga olete te tülis? Minge nüüd. Ei. 3-4 päeva tagasi sõime koos ahvenat ja muide väga hästi tehtud ahvenat. Luid täis. Seal Põhjarannikus. Ei, vastupidi, ma ütleks, et mina kartsin luid, aga ei olnud neid suurt midagi. Teate, mis ma teile ütlen? Peetriga tuleb harjuda. Peeter mõnikord ütleb, mida ta mõtleb. Ja sellega teeb suure vea. Aga poliitik peab mõtlema, mida ta ütleb. Nii. Edgar, te olete seda liini hoidnud täna terve saate jooksul. Aga kuidas teisiti teiega? Mina olen absoluutselt vastupidi. Kõik räägin, mida tean. Ja te kutsute mind poliitikasse. Kust kohast? Aga sellisid peab ka olema. Sellepärast ma ütlengi, et ega Peeter on hea poliitik, aga ta on teissugune. Armastate te üldiselt teissuguseid inimesi? Laiemalt rääkides, pälvivad nad teie huvi? Absoluutselt. Vaat see ongi Keskerakonna eripärad. Igaüks on oma moodi, aga lõpuks saavad ikka kõik kokku. Lõpuks saavad kokku, aga üldiselt igal aastal on ka oma tüli, omad pinged on erakonda sisse koteeritud. Vaadake, kui on selline tõsine otsustamine, ega siis pingetest ei pääse kuskile. Inimesed mõtlevad erinevad ja see kokkuleppimise protsess läheb keeruliselt. Miks ma seda südametunnistuse eelnõu taotlesin? Ma ju nägin, et kui selle peale kavaluse pärast, Edgar, te tahtsite olla ühe tooli peal ja teise tooli peal. Ei, ma tahtsin, et ei tekiks selliseid sisemisi probleeme, sest see oli ju teada, et on ühed, kes tahavad ühtemoodi jah öelda, teised, kes tahavad ei öelda ja see südametunnistus minu ettekujutuses oli kompromiss, mille peale kokku leppida, sest nagu nii valimispäeval igaüks hääletab nii, nagu ta tahab. Edgar, öelge, kes te oma natuurilt poliitikuna lõppude lõpuks olete? Olete te lõhkuja või olete te liitja? Teate, kui vaadata, mis toimub praeguses Tallinnas, siis ma ütleks, et ma olen ehitaja. Tallinnas olete te suutnud selle tõelise anarhia korraldada. Vastupidi. Absoluutselt. Sellist ehituspuumi, nagu on praegu Tallinnas, ei ole olnud kaua aega ja anarhiast on asi kaugel. See, et tõepoolest erinevad grupid, kes on huvitatud arendamisest, et nad suruvad oma tahet ja nii see peabki olema, aga vajadusel tuleb neile ka vastu seista ja mul on väga hea, et kirjutatakse artikleid, kus leitakse, et selles piirkonnas ei tohi olla kõrghooneid või et sinna ei oleks üldse vaja ehitada, las olla haljasala ja see ongi diskussioon ja linnavalitsusel on märksa kergem otsustada, kui need erinevad seisukohad tulevad välja, mitte ei ole ainult arendajate surve. Millal linnas võim ümber mängitakse? Meil on selge enamus, ma ei näe mingit põhjust ega märke sellest, et keegi tahaks võimu ümber mängida. Me oleme Reformierakonnaga linnas pikka aega koos töötanud ja meie poolest töötame edasi. Kelle poole teie süda tegelikult võimalikest niisugustest partneritest hoiab? Ikka 4 mehe kiri, ime toetamine, vanad nostalgilised ajad ja loomulikult võrratu Siim Kallas. Ega mulle meeldivad ka noored. Mis te arvate, et mulle väga meeldib, kuidas Juhan Partsi praegu kotitakse? Ma näen temas kes kotib Reformierakond? Ma näen temas natukene ka oma enda noorust ja võib-olla ka neid vigu, mida ma omal ajal tegin. Ma näen, et minu arvates ta tahab head inimestele ja võib-olla isegi rohkem kui tema eelkäija. Muidugi tema viga oli see, et oma 100 päeva ära ei kasutanud. Teiste sõnadega ta laskis mugavasti selle aja mööda, kuigi 100 päeva ongi selleks, et sellel poliitikud Edgar, kas te Olari Taaliga sõite ka ahvenat või midagi muud? Tulge, ahvenat sõin ma Peeter Kreitsbergiga koos. Ma tahaksin teile seda kinnitada, et Olari Taal ei puutu praegu üldse mitte asjast. Te räägite Partsist ja ise sööte koos Taaliga? Teate, ma olen söönud koos paljude erinevate erakondade tegelastega lõunat või õhtut ja see on võib-olla ka omamoodi minu töö. Edgar, vaadake, milline Augusti valgus. Me tuleme siia stuudiosse tagasi. See kõlab peaaegu sama hästi nagu Augusti kahurid. Absoluutselt muuseas, sealt on see idee. Me tuleme siia stuudiosse õigemini Radisson SAS hotelli taevakorrusele tagasi hetke pärast. Edgar, mis tunne see on vaadata seda ilusat linna ja mõelda, see kõik on minu oma, vähemalt esialgu veel. See ei ole minu oma. Ja mitte, see ei ole minu oma, aga ma usun, et selle linna pea ma olen veel tükk aega ja
ja ma arvan, et ma suudan inimestele selle aja jooksul ka midagi head teha. Edgar, kas te Keskerakonnast rääkides olete te selle erakonna tugevus või olete te selle erakonna nõrkus või nii üks kui teine koos? Siit saate vastuse, ma kingin teile värske kesknädala. Suur aitäh, see oli mul postkastist ära varastatud. Teate, te ütlesite küll Laarile, et teil on see tellitud, aga ma vaatasin järele meie sellest tellijate registrist ja et ei satuks piinlikku olukorda, siis ma vähemalt selle numbri mul on vale nime all. Edgar, olete te Keskerakonna tugevus või nõrkus? Keskerakond on minu tugevus. Kas ka nõrkus? Ei, ma ei ütleks niimoodi. Keskerakond on tugevus ja ma arvan, et ta läheb veel tugevamaks. Edgar, öelge, kas üks inimelu on väärt teie arvamuse muutumist, kui keegi hüppaksid praegu alla selle nimel, et te ütleksite euroreferendumile jaa. Kas te ütleksite seda? Ma ütleksin siis euroreferendumile jaa. Mina rolima ei hakka. Sellepärast, et iga inimelu on seda väärt. Iga inimelu on rohkem väärt kui meie mis tahes teoreetilised tõekspidamised. Rääkides tõsiselt, Edgar, mis on siiski oluline, kas rahva ja riigi tulevik või ütleme ühe poliitilise erakonna, poliitilise saatuse, poliitilise karjääri perspektiiv? Vaadake, Eestis väga paljud inimesed ei näe Eesti tulevikku ilma Keskerakonnata. Need on inimesed, kes hääletavad Keskerakonna poolt. Mõned ka nende hulgast, kes hääletavad teiste parteide poolt. Teiste sõnadega nad näevad Keskerakonda lahutamatu osana Eestis. Edgar, kellele te mõtlete sagedamini, rahvale või Keskerakonnale? Aga nad on minu jaoks lahutamatud sellepärast, et Keskerakond on rahvapartei. Keskerakond on suur osa rahvast. Kui te räägite referendumist, siis referendumil ei otsusta mitte Keskerakond. Referendumil otsustab rahvas, aga Keskerakond on ka osa sellest rahvast. Edgar, mis on vaja selleks, et teid nii-öelda murda? Luukered kapist, kompromaat, palju raha, mis? Ma arvan, et ega mind murda ei saa, mulle saab asju tõestada, mulle saab neid selgitada ja ega mina muudan ka oma vaatekohti, kui ma veendun vastupidi, sest mida ma soovin kõigile teistele, mul on kõige rohkem hirm nende inimeste eest, kes kujutavad ette, et neil on kõik selge kohe algusest peale ja ei ole mingeid kõhklusi jah või ei, aga teate, et jah ja ei on väga kahtlased vastused. Kujutage ette, kui teie nendes intervjuudes keegi annaks teile ühesõnalisi vastuseid kogu aeg jah, ei. Teate, kui igav see on? Edgar, me kuuleme teist veel kindlasti tulevikus. Ega te ei pääse kuskile. Öelge, millises kontekstis? Ma arvan niimoodi, et seal, kus Eestis toimub arenguid, seal, kus toimub muudatusi, seal, kus on Eesti jaoks olulised küsimused, eks seal kuuleb minust ka. Pean ma seda uskuma? Aga mis teil muud üle jääb? Kus on teie südametunnistus? Ikka siin. Siin, kus meil kõigil? Ma kujutan ette niimoodi, et ilma südametunnistuseta poliitikot ei tee. Inimesed saavad aru ja nad ei hääleta enam sinu pool. Okei, ärme kaotame seda, mis meil olemas on. Ma tänan teid, Edgar Savisaar, siit terrassilt selle imeilusa linna taustal, mille peremees te olete. Aitäh teile, head vaatajad! Me kohtume teiega siit samast Radisson SAS hotelli Taeva korruselt juba homme õhtul saates Augusti valgus. See saab olema hoopis teine jutt, hoopis teine inimene sel samal teemal. Kõike head, elage hästi!